بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبكم في الدارين آمين. باب استحباب تقديم اليمين في كل ما هو من باب التكريم. Masih kita niuha kitab Riyadus Salihin sin Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kaliyo kita niyo. Ang batu ibab hambuka. Toy. Bab istihbab الذهاب. Wala pa nabasin ini? باب استحباب الذهاب إلى العيد وعيادة المريض والحج والغزو والجنازة ونحوها من طريق، والرجوع من طريق آخر لتكثير مواضع العبادة. Lawang pangadjian istihbab karayaw. Sin pagpanaw pagkadto paid bang adlaw haylaya madtukaw sumambahayang Eid. Wa iyadatil marid, damikyan madtukaw iyada timibaw hatauna sakit. Yang indayaw sin syara' in tibawun mo intao nasakit taymanghud mo. Wal hajj, damikyan madto maghajj. Wal ghazu, in ghazu amunain pagbuno, pagjihad aran sin Allah Ta'ala. Wal janazah, mga mayat janazah hitanum labi marayaw in magadkaw mangubul bang mayroon da udhur mo malagwi adto karayawan niya. Wa nahwiha, iwan duha ing parenghaon min tariq madtukaw hambukdan, war ruju' min tariqin akhar bangkaw muwi magbalik lumabay kay sabdeng haran duha ing. Kau limabay deng hansipak amin harap ko madto pag-uwi mo labay mo isabdain hansipak dan maytad to litakthir kathara yukathir, ipagpataod mawadhi'il ibadah sin amuin mga tempat yang ibadatan mo patuhan Rabbul Alamin. Sabab sumaksi ingkatan sing kiyarindasan mo ginlupaan. Long tamiyagad kau nagtanong mayat limabay ko rin di pag-uwi mo yad tulay kawan si pakisab nain bakkas yad to katan sumaksi kay mo ibadat na mataw din kaya panawan mo pag-ibadatan, mataw din sumaksi kay kanda bang mga rin magkaw magsambahayang magsunnat was mo mag fard labi marayaw in lumatun ka uring hambuk tampat pambuk tampat. Tama kung mabay sumunat na isabdo kaing sanda ko man tiyo bihan may tad to supaya mataod in gin lupaan sumaksi kay mo adlaw qiyamah. Sabab sambilin gikanta sumaksi daha adlaw qiyamah. Naam. Informan sin Allah subhanahu wa ta'ala سورة الزلزلة إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. هاد لو قيامت إن جين لبان تحدث منويسوي سين هبالنيا ونين هبال سين جين لبان namuna in mga manusia miyanaw namanaw panaw hababaw niya. Imiyanin ginlupaan siya yang bakas naka sambahayang daily, bakas siya lang na nakapag-i'tikaf daily, bakas siya lang na nakapag-jihad tampat ini. Bang mataw din tampat kaya buta mo pag-ibadat, labi marayaw. Tamam? Amuin natin pagyanon sin amuin babin. طيب الحديث الأول
عن جابر رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق. رواه البخاري. قوله خالف الطريق يعني ذهب في طريق ورجع في طريق آخر. Dan kan Jabir keridaan siya sin Allah Ta'ala namung siya. In kaunan long na sin Nabi sallallahu alaihi wasallam bang adlaw haylaya khalafa at-tariq. Sulangun nindan ay bima'na bang siya lumabay hambuk dan bang siya rap na pahaylaya magsambahayang haylaya. Pag-uwi niya sulangun nindan bakas liyabayan niya lumabay siya ring ha dugaing dan. Naam supaya tumaudin bakas pag-ibadatan sumaksi ka at hadlaw qiyamah. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج من طريق الشجرة ويدخل من طريق المعرس وإذا دخل مكة دخل من الثنية العليا ويخرج من الثنية السفلى متفق عليه. لون سن ابن عمر دين كان ابن عمر رضاء سلا كروا سن الله تعالى من يمانيا سبنال تلين رسول صلى الله عليه وسلم كان يخرج من طريق الشجرة ويدخل من طريق المعرس. بان سيغم وعدينها مدينة لبين يرينها طريق الشجرة أمو إندان أمو إن مكهوي. إن طريق الشجرة أمونا إندان مسوق نسيمت بذو الحليفة مدينة. بان رسول الله غمو دينها مدينة هرب سيبا مكة لبين يرين هونو طريق الشجرة دانا من شجرة pagtagona من مسوقنا guwanya بذو الحليفة amin pagmimiqatan bihaon. Pag-usalong niya wayadkhul bang isab siya sumud na pa Madina sud niya ringha al-Mu'arras. In Mu'arras ringha tempat al-Mu'arras amunay masjid Dhul Hulayfa. Bang siya gumawa dengha Madina harap pa Makkah lang ta. Guwa niya ring ha tariq ash-shajara. Bang siya sumud na pa Madina ring siya Mu'arras sumud. Amunay masjid amun Dhul Hulayfa bihaon. Pagtagon day sab Mu'arras. Sa bakas nakahantin Rasul sallallahu alaihi wasallam din. Tud kami Rasulullah bang siya gumawa deng haruha ingdan bang siya sumud deng sab ha haruha ingdan. Wa idza dakhala Makkah, mangisab siya sumud pa Makkah, malayo in Makkah man Madina, malimang gatos usok bato. Dakhala min ath-thaniyati al-ulya, sumud siya ringha susuran lalabayan thaniyati al-ulya. Bang isab siya gumuha dengha Makkah, guwa niya bang siya gumuha dengha Makkah, guwa niya ringha thaniyati as-sufla. Duwaing dan. Di nyo rakahatan misang ko explainon kanin. Basta yung mahal ka, bang siya sumud, dukaing luwal, gumawa din ha, dukaing tampat. Labi luwa na bang mga mag-ibadat. Marawin, mataw din, tampat kabutangan. Ang kanday mana kauna ito, ang bagsambahayang, kakitaan mo, akading kataan, tampat ha masjid yaon kasambahayangan nila. Magsunat din di, sumunat din, sab din di, sumunat. Di magtutughang buklukal. Sabab mayta, sabab long niya, supaya sumaksi yung mga inikatan, hadlaw qiyama. Ha? Nabukuno isab dumatungin kayo na imyan bidahon na yung kataan. Why, ini ato in mano siya himinang bihad to. Supaya, halom huna-huna niya. Supaya yung kataan, sing kakikan niya, yung sumaksi, sing bakas niya kapag ibadatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Namoy ni mga dalil, namoy mga nagkabasa na ito yung kataan. Naam. Jayid? Idan. Pila hadith da? Dua hadith da babi. Lumatun kita niyo pa bab, sumuno ka niya. Babu istihbabi taqdimil yamin fi kulli ma huwa min babit takrim. Bab lawang pangadjian. Karayaw istihbab taqdimil yamin. Paunahon mo yung tuo. Daran kaw patuo. Banga mo yung mga parakala marayaw. Daran kaw tumagna dayong hawno. Patuo, min babit takrim. Hangan sim pagmulya. Sabab, in tampal patuo, mulya rin sim palawa. Sabang amo in parakala malumi,
Amoy mga bukon datod kuan na laway sab. May mga ipagsunga mo, pag-ig mo taon pa. Kung magpopo, maglano lawa, bukon ni sab tuo. Tamam? Naam. Law niya kalwudu wal ghusl wat tayammum, bisin pagwudu, tagnaan mo pa to, wal ghusl, pagpayo, wat tayammum, walubsu thawb, kung magsulog badyo, tampal pa to, wan na'al, taumpa, wal khuf, in khuf amo na in, bukon medya sa in khuf, amo in, biya siya ring hajil, ding haleder, balat siya. Was sarawil, kita ni pag-usalo ni Muayyad, khuf. Was sarawil, sarawil amo yung biya madtupan to, sarawil, yujma ala sarawilat, atau sirwal, sarawil. Wa dukhulil masjid, bangko sumud pa masjid tuo, was siwak, bangko magsiwak tuo, paunahon mo, liktihal, bangko magkuhol, tampal patuin makauna. Taqlimil adhafir, bangko magtup-tup sinamuin, uno ba ini, kuko, adhafir, dhufur. Qass sharib, bangko magkuansin, magtrim sin uno, sin sharib, mamuin pungot mo rin dini. Wanatfil ibit, bangko mag-iig sinamuin, bulbul ilok mo. Ibit, halqir ras, bangko magbagong, palpatu. Wassalam minas salah, bangko sumalam na yung pagsambahayangan, tampal patu. Wal akil, wal shurb, wal musafaha, mama'il musafaha, pagsalam. Istilamil hajaril aswad, bangko sumalam pa hajaril aswad, tampal patu ura. Wal khuruj minal khala, gumawa ko rin hasia, tampal, siking mo tampal patu. Wal akhad, bangkaon kaon mo. Wal ata, bangkaon hirihil mo, tuukatan. Wa ghairi dhalika mimma huwa fi ma'na. Iban duga ing pahad to, amo in sibo day mga makna nila katana mo yung mga aong panghulmat tuuin usalon mo katana ang ko mang dihil tao tuo tamam bukon ko hiril mo to bukon maraybihan tuo pagos bang ko rimihil bukon bihan ka insin bukon bang ko rimihil bihan na sin lang mo to yung mga tao sirian bihat yung pangadatan nila bang sila magdihil bihan may tad to sa wablong na supaya kaun sinta uring hataas. Sa wabing tao dihilan mo, mababain darajat niya. Tamam? Nabang mo bibihan, papababaon mo, magduruhon na to din kababa sin darajat. Nang kandaang katun mo bihan. Kaun niya ring hataas. Pangaddatan. Tamam? Pangaddatan. Biyad to sila magdihil. Na, supaya ri mo kananamanin ikaw, miya ba pagkatao mo. Na. Sabang mga maglano, mga maglisin, magpawpula, wakatan. Mag-inom mga to, jagahan niyo tuo, kataan, bukun lawa. ويستحب تقديم اليسار في ضد ذلك. Mga mo in lawan sin mga nagkasabot yadto, lami marayaw sabihin sunna, ay in lawa, kalimtikhat. Imtikhat mo in, tamtakhit mo in uno ba ini, magsungakaw. Bukhat. Walbusaq, mangkaw mo in lumura, palawa, kumpatu. ودخول الخلاء كسمود بسيئة والخروج من المسجد جموع قرين مسجد لوى يسب وخلع الخف من قوم مجيج سينامين خف ملوى ينبونهن والنعل تومبا والسراويل والثوب والاستنجاء وفعل المستقذرات إبن بنقون هنغون مموين ملمي وأشباه ذلك إبن سبو سين mga يد نجسبوت أشباه جمع سين شبه أشباه ذلك إبن سين mga سبو نيا تمام paunahon mo in lawa. مفهوم يا شباب؟ قال الله تعالى فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه الآيات فرمان سن الله سبحانه وتعالى سورة الحاقة فأما من أوتي كتابه بيمينه Adapun in mga sila, kaya tukbalan sin kitab nila tampal pato, may mga tausul ka. Bang sila tukbalan sin kitab nila. Ha? Unin sumambot sin, unin kuma, bang sila rilan na sin kitab nila, unin tumabok ka nila. Tuo, sabab tausul ka, marayaw i-record. Fayaqul mamung sila ha umuqra'u kitabiya. Kawaan yung kitab na mo ini, basahan niyo, ha umuqra'u kitabiya. Kari kamu, kaan niyo, khudhu, iqra'u, basahan niyo yung kitab na mo ini, malingkat siya in record na mo kataan, pagbansag. Tampal pa kain, tampal pa. Ayat 2 kaing, fa ashabul maymanah. Amoy mga sila
tagda po sin tampal pa tuo. May manay ni tampal pa tuo. Amo na yung mga tausulha. Ma ashabul maymana. Way limingkat iban tumaas sin darajat sin mga tao tampal pa tuo. Maka nilain kitab nila. Wa ashabul mash'ama. Ada po ng mga silay sa mga tao tampal palawa. Shimal. May mga sila tao daruha ka di hadunya bang sila dihilan sing kitab nila hadlaw qiyama unin sumambot lawa nila kata di makatay maintuo nila sabab malummi in record kata ma ashabul mash'ama ma akhassa manzilatahum way ngimi sin darajat nila way lumummi pagkataw tamam ma ashabul mash'ama ang kanda bang marayaw patuo bang pamalummi lawa jahid طيب الحديث عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في شأنه كله في طهوره وترجله وتنعله متفق عليه نعم لأن كان عائشة رضاء سين الله تعالى نموس كأونا سين رسول صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمم mabaya siya sinamuin daran magtagna tuo tayammun yamin tampalpat o yamin wa yasar mabaya siya sin always tampalpakain tuo fi sya'nihi kulli hakataan parakalan fi tuhurih bang siya maglano-lano tampalpat yung pagpaunahon niya wa tarajjulih ma ma'na tarajjul bang siya magsudlay tasrih ash-sha'r tampalpat niya pagunahon niya buhok niya papalawa wa tana'ulih bang siya sulog sin na'al magsulog taumpa tampal pa kainin pagpaunang sin Rasul tampal pa tukatan amuat to in favorite sin Rasul sallallahu alayhi wasallam الحديث الثاني وعنها قالت كانت يد رسول الله صلى الله عليه وسلم اليمنى لطهوره وطعامه وكانت يده اليسرى لخلائه وما كان من أذى حديث صحيح رواه أبو داود وغيره بإسناد صحيح إن أغس عائشة رضي الله عنها إن كأونا سن لما يد سن رسول صلى الله عليه وسلم من يمنى تنبل بتو لطهوره paglalano-lano niya pagsusutsin niya wa ta'amihi wani pagkaon niya pagusalon niya lima to wa kanat yaduhu al-yusra in kauna ni sabsin lima niya lawa li khala'i ma ma'na al khala bang siya mo in mag long tabihan mo yung mga magistinja ipag-abot niya sin mga bato ipagkuan niya ipaglalano niya sin bang siya magistinja iban hipag-ig niya sin adha amuin pag-ig niya sin lummi in pag-usalon niya isab tampal palawa nung sin Sayyida Aisha radiyallahu anha الحديث الثالث عن عطية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهن في غسل ابنته زينب رضي الله عنها ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها متفق عليه dan kan Atiyah keridhaan siya sin Allah Ta'ala sabunal to din Rasul sallallahu alaihi wasallam iyan sila hi Atiyah mangliligo in nagligo ha anak ni Zainab ha wakto nawapat hi Atiyah magliligo mughassila lahum sin Madina qala lahunna iyan sila sin Rasulullah kan Atiyah iban mga iban niya magliligo ha wakto nila ligo hi Zainab anak sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inari kanila ibda'na nunun niswa nun an niswa ibda'na tagna inyo bimayaminiha tampal patuon niya. Mangkamo magligo, tampal pa kanin tagnaan hukasan. Tampal pa, patuon niya kataan. Wa mawadhi'il wudu, iban mga tampat ailan habaran niya, tagna inyo makauna ring halawa. So hindi makatan yung pangadjian. Muna, piyangin dayawin, magtagna, bang maglano-lano ha, tampal pa, pato, magligo, magpaigo ka. Damikyan makata pangadjian, bang aun mawapat anak mo, babae. Daway siyo na babae. Labi marayawin kumakaw, amuin mangliliwo babae pagkahin nila. Ha? Bukod ikaw, bunal sa taon ng jari mga ulama, imbanan niya man jari mangligo kanya.
sa ilabi aula, kuma na kausin, babae, amuin makaliho kanya. Tamam, biya sinhinang sin Rasulullah, anak ni Zainab, impya liho ni hisiyo, hi Ummu Atiyah. Hi Ummu Atiyah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمنى وإذا نزع فليبدأ بالشمال لتكن اليمنى أولهما تنعل وآخرهما تنزع. لتكن اليمنى أولهما تنعل وآخرهما تنزع. متفق عليه. Dan kan Abi Hurairah radhiyallahu anhu Allah Ta'ala sabunna tu din Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagsabda, idan ta'ala, apabila sumulog taumpa inang kataurain kanyo, falyabda, tumagna siya bil yumna, tampal pa tuo. Wa idha naza', ma ma'na naza'? Mangnya igun. In taumpa falyabda bishimal, taumpa ni sa ihiig niya tampal pa lawa muna. Litakunil yumna awwalahuma, hinangun niya, in lamul amr, hinangun niya, in tampal pa tuo, panagnaan niya, magsiya sumulong. Panagnaan tunal, panagnaan na mo in sulog niya hitaumpa, sulog niya pataumpa. Wa akhirahuma, iban hinapusan niya sa bintuo, tunza ihun. Bang ko panagnaan magsulog, paunahonin tuo. Bang mag-iig na, lasin, tuo. Tamam? Na. وعن حفصة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجعل يمينه لطعامه وشرابه وثيابه ويجعل يساره لما سوى ذلك. رواه أبو داود وغيره. لأن كان حفصة رضاء عن جاسنا الله سبحانه وتعالى سبنال تدين رسول صلى الله عليه وسلم من أغنية كان يجعل يمينه إن كأوننيا paghinangunin tampal patuon niya li ta'ami pagkaon niya wa sharabi pag inom niya wa thiyabi wa pagbadyo niya pagtamong niya wa yaj'alu yasara hinangun niya sa bintampal palawan niya lima siwa dhalik duka ing hadto mga paglano duka ing isab mga pag-iig mga lumi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا لبستم وإذا توضأتم فابدأوا بأيامنكم. حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح. سبدس الرسول صلى الله عليه وسلم إذا لبستم apabila kamu sumu'log badyo, labisa yalbasu. Wa idha tawaddatum, bang kamu mag-ail, fabda'u bi ayaminikum, tagna kamu sin ayamin niyo, sin tampal patuon niyo. Ayamin jama' sin ayman, tagnain niyo in tampal patuon. Naam. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى منا فأتى الجمرة فرماها ثم أتى منزله بمنى ونحر ثم قال للحلاق خذ وأشار إلى جانبه الأيمن ثم الأيسر ثم جعل يعطيه الناس. متفق عليه. وفي رواية لما رمى الجمرة ونحر نسكه وحلق ناول الحلاق شقه الأيمن فحلقه ثم دعا أبا طلحة الأنصاري رضي الله عنه فأعطاه إياه ثم ناوله الشق الأيسر فقال احلق فحلقه فأعطاه أبا طلحة فقال اقسمه بين الناس. الله أكبر. Dan kan Anas keridhaan sa Allah Ta'ala sabunal tu din Rasul sallallahu alaihi wasallam ata Mina waktu siya miadto pa Mina. Kaya tanyura yung haunin Mina paghaji ana o nanito tampat Amina o nanito pagtitilo ana min jamarat. Tamam? Dito man siya atal jamarah miadto na siya paamoy bato tiluon faramaha tilo niya na. Pagtilo niya thumma ata manzilahu nagbalik na siya matto paamoy kihantian niya. Inkihantian niya haut siya sin jamara iwan sin masjid Bani Khif o masjid amuna haut siya sin masjid al-Khif iwan sin amuin long tabi ang pagsusumbayan. Ugos niya timilo minuin na siya madto pa tent niya bang mga katubiha wanahar ang pa siya nagsumbay. Was mo magsumbay rin dito uno nin hinangon mo maggunting na magbahong
Magbakong ka rin dito ha, hamina. Thumma qala lil hallaq. Iyan nin hallaq. Unhat sin hallaq. Magkukunting. Khudh, kawa along ni namin pagkukunting. Pagbabakong. Wa asyara ila janibihi al-ayman. Ang panyaiyan, tag na ilong nin tampal, patu. Bakong ilong nin tampal patu. Tag na ko patu. Thumma al-aysar, ang palong na tampal, palawa. Naam. Hakaiba ng riwayat sin hadith, hindi hilan niya sin bagbabakong hi Abu Talha. Amaun sin Anas ibn Malik. Hi Abu Talha nga ni hi Zaid ibn Sahl. Tiyawag niya. Ang panaiyan kawain gunting ini atawa kaning babakong ini. Unti bakong ilong ng tampal patuo ko. Bagusan panaiyan, ang panay sablong niya palawa. Thumma shiqqahu al-aysar. Faqala ihliq. Bakungi. Dahil doon man kaya bakungan niya ni Rasulullah, tiyag na nin tampal pakain, patuo ang papalawa. Doon man yung buhok niya kataan, ang panyaiyan, iqsimhu bainan nas, bahaki analong nin buhok ko niya mga manus niya. Kanto na kanila. Unin hati niya. Unin hati niya. Hati niya, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, amuin mga buhok niya, iwan si mga kataan sin tumaalok kanya, hipo sin baraka. Mat bang wayron karayawan, guno siya imian lang niya baki, anamat pamamamalo siya. Ang kandain, yung mga sahaba radiyallahu anhum ajma'in, tiyataw nila yung kataan sin uno-uno na tumaalok pa Rasulullah. Ambil magkasabot in qissa sin Khalid ibn al-Walid, tiyataw niya yung buhok sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bang siya magbuno na o pagbunuan, ipagbutang na yung buhok sin Rasulullah, haimaman niya. Ang paniyan pa siya imian, amoy nilong ninahin ng secret long na sinamoy magpangdaog siya dyan ko pagbunuan. Barakat sin buhok sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang kanda makatal hindi pangadjian, jawazut tabarruk bi athari Rasul. Manjariin magtabarruk ka, amin kumakaw barakat ha mga athar, mga bakkas sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Diyak niya katto na kaulong na bahagi anay buhok ko. Kandaing kayo ba ng mga sahaba sambilin hulas niya pagkawa. Yung kayo ba na nindugo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Namuyad tuin hatungod sin babi ni ubos in hadith. Alhamdulillah, wala tanyo kasayon ubos na in hadith ni. Balik yan turi na kita nyo ha kitab adabit ta'am. Nakawasa na kita nyo pitong gatos kauhaan tagwalo hadith. Timag na dayng hatahon, upat tahon na yung pagbasa. Walillahilhamd. Inhinang bang siya continue o nasungan mo. Sabang ihinang misan pa ka magpakusog magtuwi bang wayroon na katutog, wayroon abutan mo. Alhamdulillah. Wala kay sayuhan, pitong gatos kauhan tag-upat na. Ikarwa volume na kita niyo sin Riyadus Salihin. Murah-murahan bang mahan kita niyo lijjikan sin Allah Ta'ala. Maubos na to katan, iban mahapal na to in kitab in Riyadus Salihin. Iban insyaallah Ta'ala tumagna kita niyo ha al-arba'un as-safariyah. Kaapatan hadith atungod sin pagtulak-tulak. Kataan hadith ha pagtulak-tulak kadto na rin dito. Insyaallah Ta'ala hapalun nyo biasin na hinang na to 40 nawawiyah. Insyaallah patubtubon na to na rin doon. Wa salillahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.